асыл ер өзің биік санамайды, ел үшін еңбек күшін аямайды. Бір өзі білсе дағай білдім деме, сынатып көпке салып өй шамалайды. Серік бол шаман келсе, сонда ермен тар жерде басамандығы жарамайды. Кескінін кем ақылдың қарап тұрсаң, көтеріп өзін тауға бағалайды. Шыныдай сынып кетіп сәл нәрседен, кеуліңді қатты сөзбен өй жаралайды. Қолына опасыздың олжа түссе, досымен жолдасына қарамайды. Дүнияның опасы жоқ ойлан ерлер, арбадай тегермесіз өй домалайдың ай. Сен тілім ішкі сырдан қиял бассай, ажарлы болсын сөзің гауһар тастай. Мәжіліс көп жиналып ашылған соң, білімпаз не қылады өнер шашпай. Аузыңнан шыққан сөзің тиісін майда, отырған бұл үйдегі кәрі жас қой. Сен тілім білгеніңді дәмдеп сөйле, жүрегің көптен бері жолығыспай. Дер күні қызғалдақтай қызғындайық, байқасам санаулы дымы өмір қысқау. Әңге сал кәне кеулім, түрлендіріп ашылған мәжіліс қай ажар беріп. Көрмекке өнеріңді аңсап отыр ағыны, қатар құрбы тегіс келіп. Бұл топта өнер артық, білімпаз бар шаманша, не айтсаң да сөйле біліп. Адамның көңіл деген жорғалығы, абдығып көп ішінде кетпе желіп. Талпынып тәуекелге ай қол созайын, болады ер бағына өй өнер серік ай. Өй өнер серік ай.